Lai thangnai 20 May taro Belbari block amchai MLA Dhirendra Debbarma chopropjakmani bagwi Prakash Debbarma, MDC Ganesh Debbarmano kok sichamano rosai naharnani bagwi tini Khumulwng amchai Tipra Mothani bwkhaktwi lahar himbotok khlai rikha. Tini lahar himbotok khlai thani o Tipra Mothani adong sakha IPFT rok sak sakni chaya khe nukya, buini chaya khaima simi nugo, tamoni hwnba lai thangnai 20 May taro Belbari block amchai yo patimungo MDC Ganesh Debbarma o jaga kwrwngjak kwrwi, haini bagwino Prakash Debbarmano bo je Ganesh Debbarmano hamya samani abo rosai naharna wngthung. Ganesh Debbarma mung hamya khlaina bagwi se Prakash Debbarma omo hai khe hamya kok sijak tongo. Haini bagwino Prakash Debbarmano damrokma hai khe Tipra Mothani adong Prakash Debbarmano koikha MDC Ganesh Debbarmano je hamya kok sichamano dakti daktino rosai naharnani bagwi. Haimani o jaga chwng nugo, chwng saimanjak chini oro chini constituency Bekonong Chola constituency o ang baino batainai chini MDC tabuk kwtal, chini kaka Ganesh, bini netritwe wngo hwnwi chwng belai, mane kaham kheno saimankha. Karon chini age IPFT o secretary tonglangnai bini mung tini Ganesh Jangiliani, bo phung aisiri siri tai amoni sarigo, 19 tarik sarigo, je dino Jompui o gothona wngkha, aphuru bo srai srai borok phone khai sai tongo, khwna oro NC Debbarma phainai, Mebar Kumar phainai, wngkha Prakash song netritwe khwna oro Khumulwngo IPFT achai nai tongo, borokno bangchur ma khainai, amo bagwi phaibaidi hinwi borok riphini nai, je babe khe borok thumui nai aro MLA no borok akromon khaimani. Chwng totally case bo khaikha. Amoni yagulo norok nuk nuk khwna bubagra phaikha. Bubagra phainai Radhapur PS o bo ang bai motamoti kok bo salaikha. Kok salai tini kok bo kisa banglaikha. Even chini sir Ananto bai bo chwng kisa kok ma banglaikha. Hwnkhe ah jaga o chwng nukha je Swarno Kumar Tripura no je arrest khainai, suspend khai rwmani bubagra. Amoni yagulo boko tabuk chini MDC, kwtal MDC chini ka Ganesh ni yak tong phiro. Tai a horo Aichuk Debbarma hinwi je bunai victim bo romjakmani bwrwi motha hinwi buma motha hinwi nai je babe khe chini tabuk bibagiyo kwtal ni president no nok ni naharwi nai Jirania PS rogo thangwi nai omtwi khe hoi hora khaimani. A jaga bubagra ni je kok samani manimung kwrwi kha, chwng amo nugwi tongo. Hwnkhe o jaga o chwng nugo ta chini kwtal MDC bo je babe khe borokno IPFT tongphuru bo chokrondo khainai nosto khaikha. Tabuk aro thangwi bo nosto khai tongo. Haikhe bahai khe borok Tiprasano mukti rwi manai ba. MLA ni uporo, IPFT ni uporo ta aswk jora twi je gothona wng tongmani totally Khumulwng amchaio khe MDC Ganesh Debbarma ni netritwe wngwi tongo. O bubagrani ha-o bacha lai twtwi, cha lai twtwi, chini bororok bibhinno rokom political party jani ja muchungmani jora twi khlai lai tongo. A muchungmani bisingo baksa bororok kaisano tei kaisa hamya salaiwi political borok jani ja kuchugo kana bagwi borokni samung chalokma bai chini Tipra dophani bisingo onek hamya wngwi tongo. 70ta bosor Tiprasarokno bulai toklai khlai rimangno chwng aswk jora Tipra ha-o chini dopha phiyokjakna bagwi bulai toklai khe mang phaikha, haiphano chini dophani bisingo mungsa success wngya, chwng kwlwkrwk kwlwkrwk si. Tini chwng o bikhub rally songchamani hwnkha khe chini 17 Pekuajola kendroni MDC Ganesh Debbarmani sakao bo nangya sokyani tai proman sara hai je chatwi bini kha katwi Ganesh Debbarmani sakao je hamya dusarok silmani abono ma rosanai hwnwi chwng tini o bikhub rally chwng nongkhorlaijakha. Thangnai 20 tarigo Belbari blogo achomsa MLA Dhirendra Debbarma IPFT ni adong bono chopropmani bisoino twiwi Ganesh Debbarma se aro netrito chalogwi MLA no bo hanang pinang khe bui togwi gari swbai rohorkha hwnwi MDC Ganesh Debbarma ni sakao bo hamya samani bai chwng abono chwng rosana nangnai hwnwi Prakash Debbarma ni thani o koimung yapharo. Rakdama le khaiya, takhuk Prakash, nono chwng koimung se yapharo, nini o nangya sokyani kok samani bai. Abo chini dopharokni thani o sontras srishti wngnai, oshanti srishti wngnai, aboni bagwi nono abo hai kok samyarok samano rosadi hwnwi se chwng koijao. Phiya chwng taibo muitu mano, election ni swkang Bichondro, Bikrom Molsom ADC village o Sukrampara o takhuk khoroksa belai bigra, bo samung tangnani naitukma samung maya, bo salo phatingnwi mai ok pungwi se ma chaya, bini a nok ham hamya tongjakmani o se Prakash Debbarmani bodol Komondu IPFT rok thangwi nok sokchawi rikha. A nokni bororok nok sokchai rijakma bai belai khe bwkha khamkha. Aboni bagwi bongni tongnani nok kwrwi, cha songwi chanani twk kwrwi, bongni kanani ri kwrwi, belai khairok singcha. Ei aborok borokni chayano, nini chayano hwnkhe nwng abono gosiya, phunukya. Nini je abo khe samung tangmani no norokno case bo khlaiya, norokno chwng mungsa bo hamya saya. Abo se tabuk sadharon Belbari block o kisisa gothona no twi le Ganesh Debbarma ni saka o aswk hamya kwbangma bebak dosarok phinchawi bono tabuk sara Tripura rajyo o lukurokni bwskango Ganesh Debbarmano je mwkhang soka, abono chwng belai khe kha hamya wngkha. Chwng aboni bagwi nono taratari no khwnani bisingo no nini o kok samani no.